Assam ni yagolo Tripura NRC ingjakna kirijagui kagos potro thik khlailai tonglaikha khaponi Tripuri takhukte bukhurok lamsogo haino hain rongno sini Tripuri khorango opti hai nangmani mangpli rok jeng non stop je sekman sak norok no pununa ni bagui jeng chaitogui tongo tumungno norok chini video tinino poila nokha hangki norono koboknai chini channel no update hai video rok nukna bagui chini channel no subscribe khlai di tei subscribe khlai jak rok no ke belai khono hambai norok ni phan bai se Tripuri khorang chole tei Tripuri nationalism ni ok tun rok no bo sung piri mano khapangni Tripuri takhukte bukhurok norok dubungno naisomui te tong ya phiap Tripuri khorang norok no kaisa kok sauno obokhe opte hai tosil office rogo te SDM office rogo opte hai borok ki lama sali sal bangruk bangui tongo bab bopti hai hingka hangki borok ni ayang phatar narni phainai borok rok illegal migrant rok borok abono kirijagui tongkha Tripura hasteo bobo projani NRC no hnai khapangni Tripuri takhukte bukhurok norok nai tongo Tripuri khorangni mangpli tei chini mangpli o norok noguino tongo borok no opti hai borok rok no phanana bagui police rok sudase police tiasa rok sudase borok no morogui document khlairei tonglai mani mangpli belai khena hambai Tripuri khorang nai tongnai takhukte bukhuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaiya khongkha ke daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nukna bagui aboni bagui ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasa khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nukjagana nukjaka a bell o click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagui belakhono hambai nai tongdi